әрселгеген. Әрселге еркешті жүгіз. Әрсел. Әрселге келдің бе? Әрсел қайды? Көріп тұрған ба? Сен де чек алған жасы бөлек күле көресің өзі? Жүгітсіз? Қазақ айтады ғой, алтын бас еркектен тақыр бас еркек артық дейді. Молодец. Құрметті құда. Ей, қайда құда? Алмай жатып құда деп қойды. Ой, не деген дұрқына кім, Әсел. Шы что? Брат, ой, вот из бәрін ұстым. Жолдас. Бұл кешір менің есімім Мейір. Сіздің атыңыз кім? Менің есімім Құралай. Құралай? Болуы тиіс. Тақырын байласқан бала менен, жолыңды тостылар дала менен. Аяла, бойыңда бар сезіңмен аяла. Талам, асылыңды, анаңды ет. Анаңдай болсын бізге кімдер ана, барып қайт бір оңасын не деген ана. Бұл өмірде шын бақытты бола алмайды, анасын құрметтемей жүрген адам. Аналар, биік-биік төрденсіздер, қызықты, шықтыда көргенсіздер. Ақшалықты аналарым аман болса, әлі талай бесті тәрбиесіздер. Әйелдерден пайғамбар шықпаған менен, пайғамбарды да туып бергенсіздер. Есімдерің чежіреде қалмаса да, чежірені қаратқан мына сендерсіздер. Алып қояйық, алып шық қояйық. Қоймай, қоймай, ағайындар! Кездескенше, сау-саламатта болайық! Аман болыңыздар!